Ungubani isiduko sakho? Nkala. Nkala ne. Khawuzithuthe ntonem. Ngikwazi kancinci. Unkala umvumisa umphandana urhayisa umbizana. Phelele apho. Okay, Mbizana. Nomphandana. Nomphandana. Libi khaya? I've never been to Eastern Cape. Aniva? I've never been to Eastern Cape. Oh, okole eKapa. Yeah. Okay. Wena ntoni yam uthi isiduko sakho ngubani? Umpele. Bhele ne? Eh. But wambathe ngubo yabeSuthu nje ithini isitori sakho? Tata ngumSuthu. Tata ngumHlubi, ifemeli yam ngumHlubi. Oh, okay, uyakwazi usithutha? Eh, ndakwazi. Khawuthuthe ndive mntwana yam. Ndingumpele ukubona isipho zinyama qha ithambo lasenjini alitshintshwe igama. Phelele. Phelele apho ne? Eh. Ithini age yakho? 11 years. Na 11? Eh. Njengoba una 11, xa sithatha iminyaka eyi-6 ushiye neminyaka emingaphi? Xa seni? Kule 11 years yakho sithatha iminyaka eyi-6 ushiyeke neminyaka emingaphi? 5 years. Ushiye ne-5 years? Eh. So ithi loo nto unangaphi? Na 5. Una 5? Eh. Bungathanga na 11? Na 11. Wena ntwana yam nangaphi? 14. Yho mdala. Kule 14 years yakho masithathe nje iminyaka eyi-9 ushiyeke neminyaka emingaphi? 4. 5. No. Maths is not mathing right now. Khawucingisise. 6. 6. 7. Sundinike iiansa ezininzi ngexesha eliyi-1. So awuzazi ubuna ngaphi? 4. Una 4? Na 13, na 14. Eh? Na 14. But xa susela minyaka ushiyeke neminyaka emingaphi? 4. Hayibo, hayibo. Kubazali bakho ngopho yena omthanda kakhulu? Tatam. Ngoba kutheni? Kuba undikhathalele. Mama kwakukhathalelanga? Undikhathalele naye mara nothi ncam. Mhlawumbi ubona ingathi akakukhathalelanga ncam ne? Eh. Alright. Wena phaa kuwenu yintoni abakhala ngoba uyayimosha? Andimoshi, it's just uba ndiyalwa kakhulu nobrother wam. Not physical, but Niyaxabana? Yintoni lingaka enixabanisayo? Silly stuff. Okay, into ezingenamsebenzi. Mhlawumbi xa engafuni uhlamba izitya mhlawumbi okanye. Phakathi kwabazali bakho ngowuphi oyena mzali omthandayo kumamakho notatakho? Anayo i-favorite. But ubone ngathi ngowuphi mhlawumbi oyena okuthandayo kubo? Bandithanda boyi-two. Wena ubathanda boyi-two nawe?